Steinþór, þetta eru stór tímamót hjá okkur í Hótel Keflavík, bráðum 30 ára, en við erum stödd hérna inn í fyrsta 5-stjörnu hótelinu. Hvernig útskýrir þetta fyrir mér að Hótel Keflavík, þetta orðið 5-stjörnu hótel? Já, þetta hótel sem við erum stödd í hér heitir Diamond Suites og raunverulega sérhótel sem hér á efstu hæðina á Hótel Keflavík. Þannig að við erum að samtengja raunverulega 4-stjörnu hótel Hótel Keflavík sem 30 ára núna 17. maí og á sama tíma erum við að opna fyrsta 5-stjörnu hótel landsins sem Diamond Suites. Og þetta sem alveg sérrekið, markaðslega séð með sér heimasíðu og auglýsa það þannig að fólk kemur hingað til að leita 5-stjörnu gistingu og síðan tengjum við aftur á móti saman með Hótel Keflavík þegar að fólk er að leita viðbótar gistingu, jafnvel fyrir fólk sem áhöfnir eða annað slíkt, þá getur það tengt saman. Hvernig fyrstu þessa hugmynd? Af hverju 5 stjörnu? Ég á það til að hugsa svolítið mikið og gera stundum það sem ég hugsa og ég var einhvern tímann bara að keyra hérna á Reykjanesbrautinni og velta fyrir mér hvað ég geti gert á þessari hæð og þá fyrsta hugmyndin var svo að breyta þessu í flott rými sem væri þannig ég gæti samnýtta, við getum verið með gesti hérna 2 gesti upp í 25 á hæðinni og það var svona fyrsta hugmyndin og ég fer með það tilbaka til hérna höfuð minn sem var út að reka með mér hótelið og ræddum það og við byrjuðum fyrir rúmum 2 árum að vinna í þessu konsepti að breyta í svona fínt hótel en síðan hefur það smá sem að þróast upp í það að vera 5 stjörnu. Þetta þið eru hérna við flugvöllinn og eru með Keflavíkur nafnið. Það hefur verið talað um að það hafi vantað lúxusgistingu á Íslandi. Var það svona hluta því að þú svona ákast að skella þér í að gera hérna alvöru svítudæmi? Já, það er ekki spurning. Við höfum verið með fullt af lúxusgestum hjá okkur. Við höfum verið með Meatloaf og Hermann Hermits og við vorum með Beyoncé og Jay-Z hérna bara í herberginu við hliðina á mér. Og þannig að við erum aðeins búin að fá smjörþefana því að vera með frægt fólk og fólk sem vill meiri lúxus. Við sjáum það sem möguleika til framtíðar einmitt fyrir íslenska ferðaþjónustu að við þurfum að auka á þennan hóp, fá meira fólki sem tilbúið að koma og borga fyrir það. Ef við erum með hótel á hverju horni og það er bara venjuleg rúm og herbyggi, þá fer ekki fólk að koma til þess að upplifa kannski hótelin og það á að vera alveg sem veitingastæði og aðra þjónustu að fólk á að hluta til að koma til að upplifa staðina sem gistir á, sem borðar á og skoðar saman sem beri víkingaheima hjá okkur og Brúnvelli heimsálfa. Þetta er allt hluti sem eru manngerðir og Blálónum eru manngert líka. Þannig að við erum að hugsa þann hóp. Við erum þá komin sem inn í Diamond Suite og hér erum við að tala stærstu svítu á Norðurlöndu, 290 fermetra lúxussvítu. Og þetta er hérna þá svona almennt rými sem nýtist fyrir þá gesti sem gista þá í þessum svítum sem við köllum eftir eðalsteinum, The Topaz Suite, The Pearl og svo framvegis. Og hérna getur fólk sem sest niður við Arneld og fengið drykk og hérna afgreiðum við morgunmat og annað slíkt. Og svo erum við hérna með glæsileg sjónvarp og annað þegar fólk er að horfa á einhver leiki eða eitthvað því líkt. Og ef við byrjum hérna þá er þessi svíta líka svo kölluð spa-svíta því að við hérna leggjum áherslu á heitapott sem er hérna fyrir utan og hérna geta sem hjón og fjölskylda verið og haft sitt eigið pláss hérna fyrir utan á svölunum og hérna við erum með hérna hjónarúm og við erum með sérstaklega lýsingu hérna minnst núna er blá lýsing hérna í loftinu, við getum breytt í hvernig sem er í þessu LED-lýsingu. Hérna tengjum við hérna við blátt lón og svo blátt vatn hérna í pottinu og síðan förum við hérna inn á baðherbyggi sem er allt klætt í Versace-flísum eins og bæði gólf og veggir. Það er alveg fullt af smáatriðum sem að þið hafa verið haft í huga, þið hjónin. Þið eruð að elta flottar vörur og þekkt nöfn og annað bak við hönnun og flísar og annað dót sem þið eru með hérna inn. Já, það er rétt við auðvitað grunnurinn eins og Versace flísarnar og síðan erum við að vinna út í kringu það og kannski eins og segjum þessi hérna er til dæmis Versace lampar hérna en við erum ekki allstaðir með það merki og spilum kannski svolítið með það bara hvað stíll passar. En hérna inn á þessu baðherbyggi erum við með til dæmis snyrtingu sem er með hérna þvottakerfi og heitri setu og næturljósi þannig að það er allt í boði hérna. Þetta er bara eins og þeir sem að þekkja það, vilja það. Þvottakerfi sem sagt, það er ekki pappír í boði þá eða? Nei, hann er í boði en hann er ávar lítið nota. Við lítum á það sem ekstra sparnað. Og hérna síðan erum við með til dæmis hérna í vatninu, þá eru svona glerdæmi og þú sér vatni hvernig það spírar upp í glerinu. Þetta er sér hönnun á þessu. Þessi hérna vaskaborð eru frá
Ísleif Jónsson og líka sér hönnuð, flott nuddbakar hérna í framhaldinu og svona fylgihlutir og annað sem að við erum að leggja áherslu á. En í endan þetta líka spurningin samsetningu og ég hef haft mjög gott starfsfólk með mér sem hefur hjálpað mér að skipuleggja þetta og raða þessu saman. Og þar myndi ég vilja nefna eins og Njáll Skarphéðinsson sem hefur verið minn starfsmaður, hann hefur hjálpað mér mikið. Iðnaðarmennir allir, margir úr Keflavík og við fengum allar hurðar hér frá TSA sem eru alveg lúxusmíð. Þetta eru hurðar frá 2,40 upp í 2,80 á hæð og 7 cm á þykkt og gegn heilli eik. Og það er mjög mikilvægt að þetta sé vel unnið, það er ekki nóg bara að kaupa hlutina, það þarf að hafa það. En þarf maður ekki að vera með arkitekt og svona alvöru teikningar og þegar maður er að gera svona stóra hluti? Sko, ég er með þetta teikna upp í höfðinu og það er gott að breyta og stróka út þar. Þannig að ég hef farið þá leið að þetta er ekki neitt teiknað. Við vorum ákveðið rými sem við höfðum upp á að spila og mörgleiti þá þurftum við að vanda okkur mjög mikið því auðvitað vildi maður alltaf hafa 1 metri meira og 3 metra meira og svo framvegis. Þannig að við verðum bara að vanda okkur sérstaklega og leggja áherslu á það að nýta rýmið sem best. Og það kannski endanum verður svolítið hluti af arkitektunum í sjálfu sér. Og ég kannski segi ég er stoltur yfir því að hafa hannað hótelið eða unnið það með mínu fólki. Og en við hlustum alltaf á alla og erum tilbúinir að læra og þess vegna kannski hefur þetta gengið vel hjá okkur. Hérna erum við með eins og við sjáum mjög góð og mikil sjónvarpstæki, við leggjum mikla áherslu á það er hægt að hreyfa þetta fram og tilbaka þannig að þú getur horft á þetta upp í rúminu eða í sófónum eða jafnvel í bakarinu. Þannig að öll þessi atriði skipta jafn miklu máli og hafa stóra græjur. Hljóðkerfi er mjög fullkomið og gert þannig að þú getur bæði spilið í einu herbyggi eða allri svítunni slíkri. Og síðan erum við í þessu baðherbyggi leggjum við áherslu á þetta ekstra lúxus með nuddpott sem er innan dyra í herbygginu og eins og aðstoðarhótelstjórinn Davíð Jónsson sagði þessu skemmtilegum daginn að þetta stjórnast allt eins og iPad. Er lýsingin sem þú stýrir hér. Þetta er allt mjög einfalt og skýrir sig sjálft en samt eru þetta ákveðnar leiðir til þess að gera það. Og ertu komin í sturtu, hækkar hitann og lækkar eftir þörfum. Hvaða verðmiði er á svona gistingu? Sko, það er eins og maður segir mjög afstætt í sjálfu sér. Við gætum sagt að fyrir íslenska markað, ef að fólk verður til að koma hér og fá þessa svítu sem brúðkaupssvítu, þá erum við að tala kannski verð í kringum 100.000. Við erum síðan að bjóða upp ákveðna þjónustu, þetta samherbyggi getur verið 150 og þá er innifalið í því þjónusta eins og sérstakur butler, morgunmatur og annað slíkt. Og síðan getur tekið allan pakkan, 290 fermetra, 2 heita potta, verið með enga bílstjóra og mat og annað slíkt og þá er það 1.000.000 krónur nóttin. Og þetta er bara raunverulega val og við höfum verið varfið það hefur töluvert fólki gist hjá okkur nú þegar og að fólk vill svona hafa rýmri svíturnar og vill fá kannski þessar 2 svítur saman, það verður mjög vinsælt og til dæmis að greiða svona 250-70.000 krónur fyrir það. Svo í þessu herbyggi hér þá erum við að tala svona hvíta herbyggi okkar og það sem við leggjum áherslu á að hérna er leður og Swarovski í þessu sem er allt ekta. Versace lampa og krókódílleður í náttborðum og hönnurinn til þessu hún þróaðist þannig að við vorum búin að setja rúmið og þá vildum við fara út í það að fá þessar súlur hér og setja spegla á milli eins og fram í setustofinni og þá í staðinn fyrir að setja myndir að pröfa að setja leður og það þróaðist út í það og síðan við hinn endan þá fengum við þessu skemmtilegu mynd frá honum Osso sem er okkar maður í bænum og glæsilegur ljósmyndari og þetta við höfum spurt marga hvað mynd þetta er og af hvaða stað og það giska flestir á París en þetta er það sjálfsögðu bara bærinn okkar Keflavík við kirkjunni í forgrunni og við erum bara stolt af bænum okkar og ég vil segja að eftir 30 ára sem hótelstjóri hér að maður hefur lagt áherslu á það að byggja upp þetta samfélag og ástæðan fyrir þetta ljósanóttinni það var fyrst ég var að leita af stað til þess að segja fólki hvað er að gera í Keflavík, hvað er Esjan okkar, hvað er Gullfossin okkar og það var bergið, þeir lýstu þau upp og síðan hefur svo hugmynd vaxið og dafnað með góðu fólki og aðrir sem að halda þar hlutin í dag og það er svona þessi hluti, við getum ekki verið ein, þetta er samfélag, við verðum að vera að vinna saman. Hvað finnst þér heilla ferðamenn mest sem að koma til
Suðurnesja til Keflavíkur, Reykjanes? Sko, það nú bara þannig að bara það að koma hérna út á svalir og horfa hérna yfir, finna hreina loftið og annað, það mikið, það heillar það mikið meira en við gerum okkur grein fyrir. Maður alltaf jafn undrandi á því. Auðvitað erum við að segja frá Blálónu sem glæsilegt á sinn hátt og við erum að tala um náttúruna, en í endan að þá fólkið að leita bara einfaldleikanum að finna nýja staði, eitthvað nýtt sem það eru ekki séð áður, og það mjög skemmtilegt hérna einmitt að horfa út með gluggan hinum megin og horfa á frystihúsin og fiskinn og annað, og það svolítið, við erum að læra svolítið að tengja okkur þessu, alveg eins og í Reykjavík þá Hótel Marina að tengja sig við slippinn og svo framvegis. Við eigum ekki að vera hrædd við það hvaðan við komum og hvað við erum að gera. Þannig að... En þú sóttir svæði fyrir þyrlupall, það gekk ekki? Jú. Nú var það? Ég búin að tala við fólk síðan að ég talaði við þig síðan. En hérna, við erum að fá hérna, þannig að við sóttum það var reyndar óskuð eftir viðræðum við bæjaryfirvöld til þess að fá leyfi til að lenda hér. Þyrlupallur og lendingarsvæði tvennt ólíkt. Og við hérna vorum að nefna sem dæmi hérna lóðina við byggðasafni sem hugmynd, en við þurfum bara að fá svona lendingarsvæði í nágruninu, og við erum núna búin að tala við eigendur hérna lóður á endan á Vatnsnesinu, og ég held að bæjaryfirvöld séu svona opin fyrir því að taka á móti 500 gestum þar. Á bakvið hvern einasta hótelstjóra að sjálfsögðu hótelstýra eða þannig. Konan á bakvið mannin, Hildur. Þetta búið að vera mikið verk að gera þessa glæsilegu svítur hérna. En svona rétt árum svona segir mér eitthvað pínulítið út í smáatriði sem ég þykist vita að þú hafi skiptir af. Hvernig þetta búið að vera? Þið eru búin að vera, eins og maður segir, ef maður all in, ef maður fær að sletta aðeins, fjölskyldan í þessu. Og þið nú stór fjölskylda. Hvernig, þið öll á fullu og ert þú alveg á fullu með bóndanum í þessu? Já, að sjálfsögðu. Þetta var auðvitað engan veginn hægt ef ég væri ekki með. Því að það segir sér sjálft að eiga 4 börn og búin að standa í þessu 30 ár, og eins og hann nú virkur og athafnamsaðan að Steini, hann gæti nú ekki staðið í þessu en hefði ekki konu á bak við sig og fjölskylduna. Ofvirkur meinarðu? Nei, ég myndi segja duglegur. Hann mjög duglegur og hugmyndaríkur, og jú, að sjálfsögðu ég með honum í þessu og hvet hann áfram, og hann fær alls konar hugmyndir, hann mátar allt með mér, sko, og til dæmis erum við hérna við hliðina á þessu rúmi hérna, við sátum í fínni búð í London og völdum þetta rúm saman, fengum okkur hvítvín og spáðum í þetta, og rúmfötin frá Ameríku, við gerum þetta saman. Þannig og það er kannski það sem gerir það skemmtilegt og persónlegt, að við finnum hlutina saman og tölum það, og þannig hefur þetta alveg verið frá byrjun, og við erum á missan hátt að byggja þetta hótel aftur upp. Þetta aftur, sko, svona nýtt konsept og allt annað, og eins og Steini svona frumlegur í mörgu, ekki gera eins og allir hinir. Þannig að það bara mjög gaman að fá að taka þátt í því. Og það var að vera orða Mackenzie nokkuð við þig? Já, við vorum í skíðaferðalagi einhvern tímann og þar sá ég einhvern kökudisk með þessu munstri og alveg fjall fyrir honum. Og svo var einhvern tíma seinna í Ameríku að við fundum þetta, og löngu áður þetta var frægt í einhverjum þáttum í Ameríku, en þá, þetta svona svolítið minn stíl, sko. Þannig að hann auðvitað mótast af sinni konu og eðlilega. En það margt hérna inni svona, ég hef nú kannski ekki komið á mjög marga svítur út í heimi, en ég hef nú svona heyrt það á ykkur. Þið hefur nú komið mjög víða á, hafið farið á mörg hótel og annað, náttúrulega meðal annars út af ykkar hótelrekstri og annað. Er þið búin að vera að fá hugmyndir frá mörgum hótel og á mörgum stöðum og skoðabæklinga? Tvímælalaust, og við erum kannski svolítið öðruvísi en aðrir gestir á hótelum. Við erum að taka mynd af listum og einhverju svona hlutir, sko, að sjálfsögðu. Við svona erum búin að fara víða og virkilega flott hótel, og það líka verið svona hluti að því að kynna sér og safna hugmyndum, og að því þetta kemur ekkert einhvers staðar af engu. Þannig að já, ekki spurning, og kannski gaman að segja því að hérna eru púðar sem vinkona mín prjónaði, svona persónlegir hlutir, og þetta hérna verk fundum við til dæmis í Ameríku. Við erum búin að vera upp allt að leita af hlutum, og það finnst ekki allt á Íslandi og það sem margt sé til. Þannig að reyna að gera eitthvað svona öðruvísi og skapa eitthvað svona aðra stemningu. Þannig að
Þannig að þú ert ánægð með þetta nú alveg að fara að klárast og þið eruð að fara að opna formlega eftir nokkra vikur. Akkurat. Þannig að ertu ánægð með hvernig þetta hefur smállið? Já, mjög svo og virkilega stolt af öllu sem hér og við eigum líka bara að vera það. Það hefur alltaf verið svolítið svona ákveðnið Keflavík, við eigum bara að, við eigum ekki að hugsa það, við eigum að keyra á það og okkur ekki 5 stjörnur hér eins og einhvers staðar annars staðar. Og ég myndi segja að þetta er ekki spurning að þetta er lyftistöng fyrir bæjarfélagi. Það er alveg kristaltæru. Þannig að það er líka gaman að halda tryggð við sinn heima bæ. Við hefðum alveg getað farið með þetta í höfuðborgina en ákveðum að hafa hér. Þannig að það eru, eins og maður segir, það er svolítið gaman að fylgjast með. Það er mjög mikið af svona flottum smáatriðum þó að, já, eins og maður segir, það er ansi mikið inn á þessum herbyggjum sem það er kannski ekki rétt orði yfir þetta herbyggi. Það er oftast svona þessi litlu hluti sem gera heildina og það er akkurat það sem skiptir máli. Það er svona stundur sagt að the devil is in the details og það er akkurat málið.